section 7 ndi section 8 imene yopereka mphamvu and imodzi mwa mphamvu zimene zikuperekedwa nzoda anthu aja akhoza kupanga impound ma documents akatomanga impound ndoti nkugwira ndithu kumene akhoza ombwanda ma documents iwo koma yake no asingiti matsika motero ndeti nakambaso zoti nanga pansewu pakupeza kuti walakwa mchitidwe wako udzakhala otani ndeti manene anthu amene aja zimene lamulo likwalola zoda akhoza kupanga issue a receipt chizungu chake amati notification of an offense fotokoza kuti apanda ndakupezani inuyo muyendesa mutandongwa mutaledzera mulandu wake ndi uwu ndiyo kamapezeka no condition ndawiri yoti you can plead guilty or not plead guilty ukakhala kuti you're pleading guilty ndiyo option umene uli nayo ndiyo kalipira kulipirako it's an administrative issue ngati road traffic imapanga recommend kuti umakalipira ku banki amakupatsa receipt ulipira ku banki zikathana kumeneko pomweno ku polisi kuli ma authorized officers amene ala accounts amene amatha kulandira kachija m'malo maboma koma the condition is apange issue GR GR is issued ngati umboni awo awa adalakwa tagwira komanso avomereza alipira ndipo umboni wake ndrama ndi kuti ndramaye ikukalowa koyenera timatero wiki yathayo koma ngati no usankhe option yone kuti ine sindikugwirizana nawo agreemuwa zinaji achitangata achitira gagandiwa uli mphamvu yopita ku court koma no zimenezo zichitike 21 days isanathe ngati 21 days ingathe system yathu ija anayipanga seri kuti yokha imapanga suspend ma license anayipanga seri kuti pa 21 days ikatha osapanga chilichonse osafotokoza china chilichonse system imatha kupanga suspend kuti supanga access ma services so ndalama zimene zija zikadapita madera ena koma chifukwa tino mwina tasankha osatsata malamulo aja tumakavano nkhwangwa ili mutu ikafika mutungo nkupezeka kuti basi zotsatira zake ngati dziko tumapezeka kuti tiuluza chuma tiuluza anthu komanso tiwononga zinthu zambiri ndikhozotera apanda ndithokoze kwa basi chifukwa chotiyambira bwino ndithu ndimati mu nthawi iyi mwina ndilole kuti anthu amene ali mmafunso komanso ndemanga agremu ndili nawo apa tiyathokoze kuti lero analolanso kuti tikhoza kukhalira limodzi mpulogalamu ineyi ndipo ndikuthokozeni chifukwa chofotokoza bwinobwino zina mwa zimene malamulo amene amachitika pa msewu ndithokoze chifukwa cha ichi ndiye ndiyitane anthu mukhoza ndithu kutiyimbira 10 kudzera ndithu nambala yathu 0 awiri 8475904 0 kapena mukhoza kutumiza text message kudzera ku short code 1895 ndiye kuti tichite moteromo. Tione apa kuti ngati pali ndithu ma 10 ngati ayamba akuti ndikapita pa times 360 akuti Ntoba Ntengula akuti how do you look at this situation where a traffic officer amagwira minibus but samapitako pa galimotopo, he waits until a driver finds him pomwe alipo. This is becoming our everyday song on our roads. Akuti how do you look at this situation whereby a traffic officer amagwira minibus but samapitako pa galimotopo, he waits until a driver finds him pomwe alipo. This is becoming our everyday song on our roads. Kulakisa panse ndiye kuti traffic asabile po ntchito yake. Ziko mkwambira sokole. Ndathokoza kwa basi chifukwa cha funso limenelo. Ineso nimakonda kukumbira nikwambiri wiki hata aso ndaza kufutani makusena mnambia nkabwini. Itithokoze chifukwa cha chimenechi. Ziko mkwambiri kuno kunamba ndithu ine Muruma. Zikomo. Kuphalombe. Zikomo kwa basi. Zikomo. Ndimati mwina agremu ndikupaseni mwayi. I think ndiye samuli ndi mafunso angapo kena kuti tengeso gawo lina la mafunso mkatikati mwa programu ineyi ya bwalo lime. Zikomo kwambiri. I think kwabwera mafunso 4. Mwina ndiyambe ndi bambo wanga Muruma amene wiki yapata adafuta kulewa kuphalombe uko. Apereka nkhani ziwiri kuti kodi apolisi kumalawi kuno tingati amata traffic tinawo angati kumalawi kuno.
then anabweretsa of reference ya ku South Africa kuti timaona kwanza thuku kumapezeka kuti kulosiyana ndiye kwathu kuno zimakhala motani. Anabweretsa nkhani inayo nena kuti kodi atada kudali situation kumeneko yoti no kudapezeka kuti wa MDF adapezeka kuti anali pansewu, then kunabwera my enforcement officers from traffic police amene amafuna agwepo ntchito, ndi kudapezekano kuti kaya kumaperekwa kuti no zidapezeka kuti apolisi adapepesa zidatani I think nkhani mwina ndi fotokozeso kumapetoko. Kuyamba ndifunso loti kwathu kuno tili ndi a traffic ifake mukapeza kuti ayimalaye akatayima pansewu pambali pamwapeza ali ndi wa polisi foda afuna kugwiritsa ntchito act yawo imene imapanga empower kuti akhoza kuyika checkpoint nkumapitiriza. Nawo sa forest mukapeza kuti a forest nawo sakayima pamene pali road block ya polisi nkumagwirira ntchito imodzi. Because otero kuti timagwira ntchito limodzi ncholinga choti tikhale tonse protected ndi lamulo kuti tikhoza kugwira ntchito jamofunikira. Ndikofotokoza kuti anthu amene amapezeka pansewu ndi amenewo. Then anakamba nkhani ya msitikali then kukumana ndi wa polisi then zochitika zokhala ngati mmene zidachitikiramo. Ndifotokoze kuti Road Traffic Act inapanga exempt anthu ena kuti in the performance of their duties anthu amene simafunika magunde koma pali ma condition. And one of them ndi abale athu a MDF. Abale athu a MDF wapeza kuti ali mu uniform, wapeza kuti akuyendera mbawula. Ineyo ngati wa road traffic kwathuko asingalimbane nazo zimenezo fa anthu aja amakhala kuti agwira ntchito zoti ineso zina sindikuzidziwayi. Akupanga an issue of national security, an issue of national interest. Pali exemption, koma exemption iyo imabwera kuti anthu aja akhayoda akuyendera galimoto imene ili ndi zizindikiro ndi ya MDF. Ndifake daipatsa nambala galimoto ikhala ndi MDF chakuti umapitawo. And on top of that anthu aja akhaleso kuti mwina apezeka kuti ali mu uniform. In a situation yoti akuyendera galimoto yoti ndi ya private ndi ifo tizinyamulana palole kuti ndiyende bwino munsewumu ndifuna mungo ndidulire atu GR. Zachitikapo zimenezo zandi unfortunate situation zoti sizimafunika kuti zizikhala motero. Zili ngati we are exchanging miyoyo ya anthu ndi ndalama. It's not if the whole reason we go pansewu for enforcement nkhani yake ndiyo tino one tipange collect zinthu. Enforcement is there for collection of things. So mwina zimangovuta kuti no pansewu anyway kuti ma objective amakhala osiyana. Pansewu should you go pansewu ndi objective ya revenue ndimaona ngati zinthu zimayambikira kulakwika pamenepo. Ndifake enforcement you cannot give a target to it. Enforcement sungalire kuchera kuti leroli ngati dziko la Malawi I don't think ili ndi budget yonena kuti no tidzamanga misewu kuchokera ku ndalama za enforcement. Enforcement yako khala yapase kuti anthu azipanga exceed tizikatenga ndalama. Ena adayankhulako kunena kuti manager ni blood money. Ndipo imafunika kuti tizisangalalira kuti ngati road traffic ramenya pansewu zofunika uchite njani. One upanga inspect galimoto. Two upanga inspect driver ne documents ake. Plus ona issues of loading. Ndifanya yake mwina zuma lapika umapezeka kuti no akutidutsa ma checkpoint mathu momwemo galimoto ili chidzazire koma ifota adangotsika driver kubwera udzati pathamoni basi umonzo taayenda bwino phiri tiona. Plus zimakhala zodabwitsa kwambiri kuti amabwera kungotionetsa GR ija kuti lero ndalipira kale basi ife nkulola kuti apitiranibe kunyamula anthu onkumapita koma ndikuona ngati it's a big fault again kwa ife ngati ma enforcement officers. It's a wake up call kuti anthu they are able to observe zimene tikuchita ma checkpoint mathumu both traffic police komanso kukwathu ngati kuma examiners. It's a big fault ndikhoza kuyankha motero mafunso amene amabwera atsogolera. Ndithokoze kwa basi pwachoti yangira mafunso amenewa nthawi ukhanga tikuuluka ndeti tenge mafunso achiwiri ndekuti kumapetoko muzangotiumbira mkota. Tione awa kuti bwanji apa. Hello. Muli bwanji bwana? Ndili bwino. Dzina ndimene mukuimbira ndakulandirani pano pa program ya Bwalo Lime pano pa White Asia Times. Ndithu mwasula kuno Green City. Chabwino. Ndi pambo mwana mmoja.
Bwana wafotokoza maofisi zambiri amene amachitika ku road traffic iko. Ndi pali issue na kuti pali makesi ena amapita ku court. Ndimina wakati statistics ifashina vepo kuti kama munthu adandaula ku court aweruza manthu wanji wina control statistics ngati kadi zimene zimachitika ku road traffic iko. Chabwino ndati zimatha bwanji. Kuti zimatha bwanji. Ya ndathokoza chifukwa cha ndathokoza chifukwa cha funso lanu. Zikomo. Ndi nthawi nditenge awiri kenako nditseke azati yankhire mafunso kumapeto kwake atumbire mkota mafuna kuti tikamafika chamma mwina 3 minutes to 8 tikhali kuti takwangula zonse. Akuti kodi a traffic amafunika adzima malo otalikana bwanji kozi akuti koza timakumana nawo ayima moyandikana like 1 kilometer upeza a traffic ukayendanso pang'ono uwapezanso ena ayima amafunika azima malo otalika bwanji. Tione funso lina. Hello chabwino pamenepo tukanga tatiputirapo. Tione pali mafunso ambiri apa pa times 360 oti ndi nthawi mwina ina sinditha kutenga koma tingotenga funso lina apa. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino. Ndakulandirani pano pa White Sea Times program ya bwalo lime. Dzina ndikumene mukuimbira? Ndikuimbira ku Mzimba. Chabwino ndakulandira Ndine maopo Jere. Chabwino takulandira na Jere. Muli ndi ndemanga kapena funso? Ndeni mabanga asesi nthawi imene munthu anakhala akuyima fodi wayimitsidwa inakwana mwina 1 hour chakuti nthawi yoti wayima nkumayiwerenga kuti wayima nkumayiwerenga unapeza kuti munthu waluza 1 hour. Then tinapezeka tinayendano between Chipata ukafika komwe ku Lusaka almost 700 or 800 kilometers. Mu atsogoleri zidachitika tsiku limene tinapeza ma checkpoint osadusa polo. So ndizinthu zodabwitsa kuti nomwina ifeyobe anthu azizindikira ndi anthu omanduza kuti ma checkpoint was too much. Nthawi ina akeso ndiyoti mwina maka akupanga prevent trade. We understand ma checkpoint enaja mwina sitimadziwa akhapo ifwa chani. They are intelligent lady kumakhauli ali ndi intero imene afuna achitepo komano pena ndithu tapangira caution ngati ndabale athu trade umatuza kuti ma checkpoint wandochuka andikwabera ma proposal ambiri oti mwina mwake tiziphatikizana anthu pefa zimene zimachitika umapeza checkpoint ina ndi MRA checkpoint ina ndi immigration wa 040 akapangaso yake mukapezera traffic police akayimaso pake zimene zija zimakhala ngati kuti ma entities zonse amene amapanga enforcement amakhala ndi liking yoti aliyesa ayime payekha azipanga zake. Komano mukaziona timakhala tonse we are serving the same act, the same regulation. Ndi kumakhala no nganizo loti mwina tizikhala ndi a single checkpoint yoti pa checkpoint paja pazipezeka ma officers ma entities also from different entities onse kumapanga ntchito yake ndithu kumagwira ntchito limodzi in harmony. Ndithu kupanga observe kwawo sikuti kunali kolakwika ndizona adi ma checkpoint they are too much. And ngati munaona Inspector of General nthawi imeneyo ndikukumbukira ndithu adapanga issue a delegation yonena kuti some of the checkpoints should be reduced. And trust me, my checkpoints ena kusogoloko should time come